Rong Mong William Chairman Rajaning Tia mi thang akhia dat pen rong kep ahimi pi la pen sarpi ru atuma phan choi kar om kiron pon. Thang ni phai isiar ni la khain ko ratrok Duarbaguri MEC constituency ke parlu diring thengkur te rang arong along ratcharia bang phumati Rong Mong William Chairman Rajaning Ti alangli ami thang akhia dat chepadam si rong kep sarpi ru atuma phan la pen hemi pi atuma phan choi kar om kiron pon. Lem Chairman Rajaning Ti alang litum hemisi aning kimi pen lapuson sarpi ro tuma phan bang phokep sosia bang phia tuma phan kera pon ke churu re un e lason thak si kedam tang aning kana hot setami diring rongkep arong asar atuma phan setami thang karbi ni kan kimia hot pachiton dun si karbi poho pen aman pipon pusi pherang ke tuma long nang chethan news export time news tifu aprang si birta pacetak mate pherangki abit tungutung phan lapenan pas tame karbiang long kelang arat keduan phan lapen pini nang citong dun anutin pe purun tumphan an sitame karbi ningkani mi akardom nelitum hemsia hin pen kardom pipajeriklo kardom pini nelitum ladak diring keparlu rongkep pe purun dumhan ke pha mate nelhin nelitu hen sia hin pen ke chupha alam theke lalo je karbi ningkan ki mi pachiton dun si nelihin pen rongkep pe purun dumhan masap soweta choi karom kiron jipu amai ke pathik ponduk lasi labang suame along neli ke chupha pon arong tin mate rongkep pe purun dumhan ke chupha pon ke lalo je asap sowet sitame karbiningkan kimi arni pachit ton dun si choi kar om kipi ke pajir jipu nilihin pen ke pathik pon do sonthak thaksi chuneng sitame neli karbiningkan mi arni pachit ton dun si dering ke parlo rong kreget hom arong asar thumpam chuhang si sonthak thakar chupon amai nili bipon lapente ningkan surihini ra ningkan ningkoi ra hini asengkan sitame dering alo pisar pusar thumpam nilihin pen pekar om mate karbia puhu pen karchu amai bipon do lasi peneng asengkan thot sitame nili asap sowet sitame nili jongjung akhi pen mate nili tum hemi si pen diring keparlu rongkep pe prun tumphan asap sowet nong eda kipi bajuri pusi alang li tumphan chuphalo lase alang li tumphan nilihin pen sitame akeru pilo je nili tum ke chupha teng pen nili heman nangepa lepot sarpiru mate tekok tiki dum sitame cepaduk celap palak pen neli heman mate neli tu heman nang umri pen mate neli tum heman nang palepot suri akardom pi pajar itu kardom lage nitu makiru kipidi ke lalo diring rat asar pimar tarpi buri lapente aku hemipi la persona lang li akang honasin aketepi nilitum phan pi paji report aleng phan te churo par pik nang yi am sin nilitum ningkang sam pen chodeng dun long loping hale tasonda thak chide kidam tang ningkan se taminang litum na pusona kirab long pon bom ma long pon bo kedam tang ningkan an se tamme kumbor pon non musuri pon no la person tha iska pon no nitum bang putin na sarpi la pen bang putin na himi pi sa nitum long pon bo ma so alang li kado ve pan kang hon rap pet isi vet ni tuma pan plak plek pe la ko so lang dia kang hon asin kita